أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Шавиг марша вогӀийла. Дала вай вовшахкхетар шен дуьхьа дойла. Ша реза волуш тӀехь гулдойла вай Дала, къаста а дойла вай, гӀовтта а дойла вай. Вайна ма хаьара, вай тӀаьхьара къамелаш хьадахьаш, пӀераскан дийнахь вай хьадахьаш долу дарсашкахь вай дийца долийнарг хӀун дара аьлча, вай доӀа дечу заман чохь, вай оцу доӀин юккъе дика нах бахкабарий, Деле доьху заман чохь. Я доӀа ца дечу заман чохь а дикачу нахе орцах кхайкха мегар хиларий. ХӀунда аьлча вайна ма хаьара, вайна дуккха а хьалха вай махкахь хуучара-м ца дуьйцура иза. Ца хуучара шайна ца хуург дуьйцуш, тахана а шайн дийца ка яьллачу меттигахь а, шайн дийца аьтту болчигахь а дийца а дуьйцуш, кегийчеран оцу хӀуманна тӀехь цхьа жима ойла гала а йоккхуш, юха и хезна волуш волу жима стаг шен чу вахча, оцу шен чохь цунна и хатта меттиг ца хилча, оцу жимачо дуьйцуш долуш долчу хӀуманах цхьайолчу меттигахь баккхийчеран ойла гала а йоккхуш меттигаш дуккха а нисъелла вай меттехь. ХӀунда аьлча цунна чохь волуш волу да хуьлу иза, я деваша хуьлу иза, я деда хуьлу иза, я ша и дешна вацахь, я дешна болчаьрга и ша ладегӀна вацахь, я бусалба динца гена даьккхина, цунца бала болуш, тӀалам болуш, и ца хиллехь, цунна ца хаьа-кх иза. Цунна и хууш ца хилча, оцу чу а веана, шен чуьра жима стаг, и ма боху, хӀара ма боху аьлча, и иштта дац хьуна, и иштта хила йиш яц хьуна, и динехь нийса дац хьуна аьлла, и нисван цунна аьтту а ца хуьлуш. И санна йолуш йолу меттигаш дуккха а нисса а елла вай махкахь. Тахана нислуш хила меттигаш хила тарлуш ду. Цундела, масала, вай маьждиге а боьлхуш, бусалба динца бала а болуш, Ӏеламнахе хьалхе дуьйна ла а дийгӀина, вай баккхийра Ӏеламнах болчу хенахь тезетахь хуьлу и, вонехь, диканехь хуьлу иза. Царех ирс эцна, царех цхьа пайда эцна болуш болу нах а, дукхахберш дӀабойла ала мегар долуш, дукхахберш дӀа а бойла, бисина берш оцарех кӀезиг болчарна нийса дерг а, нийса доцург а динехь дуьйцуш хилча, и кхета, и хаа хаьа, деллахь, хӀара хьалхалера баккхийчу Ӏеламнаха дийцина хӀума дац кху стага дуьйцуш дерг. Я шен доьзало и хьахийча, хӀан-хӀа, иштта олура хьалха дӀабаханчу Ӏеламнаха, иштта хила деза хьуна иза аьлла, и ала, иштта шен доьзал нисбан ницкъ болуш берш уьш а де дийна мел долу кӀезиг буьсуш лаьтта вай. ХӀунда аьлча вай цхьа зама еана, вайна ма хаьара, бусалба дин леладар бехкам болуш, и лела ца дойтуш, и леладар кхерам болуш. Цу заман чохь хӀинца вай кху чохь болуш болу цхьаболу баккхийрий, хӀинца вай бисина болуш болу баккхийрий, нехан хенара берш, царел тӀаьхьа тӀебеана болуш болу могӀа ала мегар долуш, 60-й годаш, 50-й годашкахь гучудаьлла долуш долу, дуьнен чу даьлла долуш долу чкъор, уггар чӀогӀа коммунистийн Ӏедал кхидерг чӀагӀделла а долуш, дин леладар хастаме а доцуш, и леладар жима емал а долуш, и сийсаз долчу хенахь, цу заман чохь хилла болуш болу баккхийнаш дукха чӀогӀа уьш динан тӀетеӀа бан кхера а кхоьруш, цара шаьш тӀетеӀуш ца хилча, кхин дукха шаьш чӀогӀа оцу динца тӀалам лаца а, цунна тӀехь некъ бан аьтту а боцуш, дисина долуш долу чкъор ду тахана хьала а кхиъна, вайна баккхий хилла лаьтташ дерг. И хӀун бохург ду аьлча, 50-гара 60 шаре кхаччалц болуш болу нах а, уггар оцу халчу заман чохь нисса а белла, тахана вайна хьалакхуьуш долуш долу кегийчу нехан чкъора дай-наной дукхахберш оцу хенан чохь болуш болу нах бу. То есть вай нах а СибрегӀе бахале хилла болуш болу баккхийрий Ӏеламнах, дика нахе, оцаьрга ладийгӀина долуш долу чкъор а дӀадаьлла, царел тӀаьхьа деана долуш долу чкъор церан тӀаьхье, вай ма-аллара, 50 шер тӀера 60 шер тӀе кхаччалц тахана баккхий нах ма буй уьш, тахана 40 шо кхаьчна, 50 шо, 60 шо кхаьчна волуш волу стаг жима вац. Цундела оццу чкъорана бирггал бакъ долуш, церан бехк болуш ца хилла иза, оцу чкъурана бусалба динца хаза нехан санна боккха эшам хилла. Юха хӀинцачул а цхьа ткъех шо хьалха вайн дин хӀума а паргӀатдала а доладелла, юха дин маьрша дийца а, Ӏамада а маьрша дала доладеллачул тӀаьхьа, царел кегий тӀебогӀуш болуш болу могӀа, вайна ма-хаъара, дин Ӏамадан болабелла. И дин Ӏамадан болабелча, хьалха дӀабахана болуш болу баккхийчарех боцуш, хӀинца тӀекхиъна болуш болу кегийчарех боцуш, дӀабахана болуш болу баккхийчара динах дийцинарг хьалаца аьтту боцуш а бисина уьш, хӀинца тӀекхуьуш болуш болчу кегийчара дуьйцуш дерг дин дийца стаг волавелча, оцо дуьйцуш дерг нийса ду я дац аьлла, оцунах хадам бан хьекъал, кхетам, Ӏилма ца тоьуш а бисина уьш. Цундела имам ШафиӀичо, Дела реза хуьлда цунна, хӀун олуш хилла? ДӀаяхана йолуш йолу заман чохь хилла болчу дикачу нахаца царна ша хилла а воцуш, тӀаьхьа тӀейогӀу йолу заман чохь хин болу дикачу нахаца царна ша хир вац ца хууш, шен заман чохь болуш болу дикачу нахах пайда ца оьцуш волуш волу стаг, иза хьекъал доцуш ву аьлла цо. Цундела оцу хьал тӀекхуьуш долу чкъуро кегийчара чохь дин дийца доладелча, вай ма-аллара, хьалха баккхийчарех ирс эца ца ларийна иза, Ӏедал чӀогӀа хилар бахьана долуш. ХӀинца динан тӀе а вирзина, дин Ӏамо аьтту ца хилла цунна, юха чохь цхьа жимачо я чохь хуьлу, лулахь хуьлу иза, куьпахь хуьлу иза, юьртахь хуьлу иза, хьала а хиъна цхьана жима стага дин дийца долийча, цунна и жима стаг, масала, и цхьаммо харц кхетам тӀе ваьккхинехь, оцу вай вуьйцуш волу, оцу хенан чохь волуш волу стагана цо дуьйцуш дерг нийса ду а ца хаьа, цо дуьйцуш дерг харц ду а ца хаьа. ХӀунда? Цо и ца Ӏамадар бахьана долуш. Цунна бехк болуш дац иза. Амма хӀинца Делан къинхетамца оцу тӀера дӀа а даьлла, и вай бохуш дерг хӀун ду хӀинца мелла а хьалха шерашкахь? ХӀинца тахана хӀун ду вайна? Делан къинхетамца, масала, и Ӏамоза бисина болчарна а, я шайга чу а веана, оцу динах лаьцна хӀума дуьйцуш волуш волу жима стаге, масала, шена ойланца, хьекъалца ойла йича, делахь, хӀокхо дуьйцуш дерг жима гаьна тӀехь ма дац аьлла хеташ хилча, хӀинца муха ду вай хьал? Делан къинхетамца хатта меттиг болуш ду-кх. Ӏаваьлла, жима кӀант, жима къонах, хьуна хӀара къамел мичахь хезна? Ахь хьаьнга хаьттина яра? Вай юрт имам мила ву? Вай район къеда мила ву? Вай, масала, доккхачу маьждигехь имам мила ву? Вай муфти мила ву? Цунна наибаш муьлш бу? Вайна бойуш болу. То есть вай махкахь тахана Ӏилманца, Къуръанца а, суннатца а, ойла и некъаца а бух болуша, Ӏилманца къамел хьада а, нийса Ӏилма дӀахьеха а Делан къинхетамца тахана вай паччахь беркат бахьана долуш а, хаза нехан санна чӀогӀа оцу хӀуманна маршо хиларал совнаха, шорта хьаэца кхача бу-кх тахана. Кегийчарна а бу, баккхийчарна а бу. Цундела шадерг а ас стенна тӀе ван гӀерташ дуьйцу аьлча, масала, хӀинца оцу вай дуьйцуш долуш долчу дарсехь вай дикачу нахе доӀа дечу заман чохь доӀан юкъе бала барал совнаха, оцу дикачу нахе кхайкха мегар дац. Дешна а болуш, тахана а бу шуна вай махкахь, ша тоба а дина, уьш юха ца бирзинехь. Дала царна ийман лойла, тоба а дина, юхаберза шайн некъа тӀера. Вай махкахь, кхечу махкашкахь а, ва хьажа, хьо орцах валахь, я ва воккха хьажа, хьо орцах валахь, ва деда, докка, суна орцах валахь аьлча, Делаца накъост вар ду иза бохуша, къамелаш деша, шаьш дешна бу бохуш нах тахана а бу-кх. И дан мегар дуй аьлла, жима стаг шена тӀе а вахана, цхьана жима стаг. Делахь, масала, со вирд долуш ву, я вирд даккха ца хууш, аса я олуш хеза цунна цхьанна зуькарахь, я цхьанна гулбеллачигахь, я мурдаш, я кхечо, и некъ шайн бойуш наха, ва хьажа орцах валахь, ва деда, докка орцах валахь олуш хезча, оцу жима стаг ваха а воьду, и санна волуш волу дешна стаге хотту. Иштта, иштта олуш хезна шена, и ала мегар дуй олий. И ала мегар ду аьлла шена дала жоп шегахь далахь а, я шегахь дацахь а, оцу вай буьйцуш болчу дешнахах бу бохуш болу цхьаболчара, мегар дац хьуна дуьненахь. Ширк ду хьуна, вал-Ӏиязу биллахӀ. Ахь Делаца цхьаьна накъост ву хьуна ахь и аьлча. И ала мегар дац хьуна олий, оцу жима стеган дахьа а хьой, бусалба динехь яхьа а хьой, шеко кхуллуьйту-кх цо. Ткъа кхечанхьа охьа а хуий, со хуьлу и, со санна верг хуьлу иза. Я и нийса политикана а доцуш, оцу кегийчу нахана нийса дин кхето гӀерташ волуш волчу кхечу дешна стага дуьйцуш хеза оцу жима стагана: «Ва, хьажа, орцах вала», ала а мегар ду. «Ва, деда, орцах вала, воккха хьажа, орцах вала», аьлла, ойла еш кхайкха мегар ду бохуш, оха къамел деш хеза. Хезча оцу жима стагана кхетам муха кхолла? Ванах, хӀара а дешна стаг ма ву. ХӀара а дешна стаг ма ву. ХӀокхо и мегар ду боху, хӀокхо хӀара мегар дац боху. ХӀокху шиннах бакъ муьлхарг ву техьа олий, цхьа агӀо а кхоллало, цхьа кхетам. ШолгӀа кхетам ма, хӀокху дешначу наха цхьаъ ца дуьйцу-кх олий, и кхетам кхоллало. Бакъ ца лер бахьана долуш. Цо дин нийса дӀа ца дийцар бахьана долуша, бехк боцуш волуш волу оцу жима стагана коьрта чохьа боккха бала кхуллу-кх цо, ткъа бакъ муьлхарг ву шиннах. Бакъ муьлхарг ву, Далий, пайхамарий бохуш дерг нийса дӀадуьйцуш верг бакъ ву-кх и милла а валахь. Цундела цу хьокъехь, масала, бусалбачу нахе, цаьргара гӀо хиг хилар, вай санна долуш долчу бусалбачу нахана ма муха ца хуьлу? Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Дала шена тӀе Жабраил-малик охьа а доуьйтуш, цунна чохь Ӏоттаделла долуш долчу хӀуманна а, цунна жимма ойла сацар ца хилча, оцу сохьтана тӀе Дала Жабраил-малик а доуьйтуша, Дала Ӏаламан къинхетаман а ваийтина, шела деза Дала кхоьллина адам а доцуш, оцу кепара Дала веза кхоьллина пайхамар ву-кх. Цунна а хир ду боху Дала Къуръан чохь бусалбачу нахера гӀо. Къуръан аят ду, сурат Тахьрим чохь, доьалгӀа аят. Дала муха боху, баӀда аӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-ражим: «Ва ин тазахӀара ӀалайхӀи, фа инналлахӀа хӀува мавлахӀу ва Жибрилу ва салихӀул муъминин, вал малаикату баӀда залика захӀир». СадакъаллахӀул Ӏазим. Вай пайхамара, вай хьалха кхечу даршкахь хьаха а дина иза, Марият КъибтӀия бохуша, хӀинца йолуш йолу Мисар пачхьалкхера, цигара паччахьо совгӀатана яийтина гӀарабаш йолуша, пайхамар шен хӀусамнана а йина, ийман диллина цо новкъахь хьайогӀуш шена, Марият хилла хӀусамнана. И Марият бохуш йолу хӀусамнана пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, дукха езаш хилла-кх иза чӀогӀа. Шен кхин болуш болу хӀусамнаношна юкъехьа пайхамарна езаш хилла-кх иза. И мила ю аьлча, вайна вуьйцу хезна-кх пайхамара, Делан салам хуьлда цунна, кӀант ИбрахӀим. Оцу ИбрахӀим нана ю иза. И ИбрахӀима а оцу Марият вина хилар бахьана долуш, и ИбрахӀим чӀогӀа дукха везара аьлла вай пайхамарна, саллаллахӀу ӀалайхӀи ва саллам. Жима чохь дӀа а кхелхина, и вайна ма-хаъара, вай дуьйцу ма-хаззара. И Мариятта пайхамарна и шайн хӀусамнаношна юкъехь езийла а хууша, Хьафсат бохуш йолу, Дела реза хуьлда цунна, пайхамар хӀусамнаний, Ӏаишатий, цу шинна дезаш ца хилла-кх пайхамар цига вахар. Цунна и шайла алсам езийтехь аьлла хеташа, зударий, пайхамар хӀусамнаной балахь, уьш вайн наной бу, уьш вайн баьхки бу, делахь зударий, зударий бу-кх. Царна дезаш ца хилла-кх иза. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, сурат Тахьрим чохь Дала билгал до иза, ша цига вахар ша шен дегӀан бехкам бина ву хьуна, ша шена дихкана ву хьуна цига вахар. Марият йолчига, Марият йолчига ша гӀур волуш вац хьуна аьлла, и шен къамел шен хӀусамнене Хьафсате Дийцина хилла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьаннега ала а ма алалахь иза. Цхьаннега ала ма алалахь ас хьайга дийцинарг, шена хьарам йина хьуна, ша цига гӀур волуш вац хьуна ша аьлла-кх пайхамар, царна и ца дезийла хууш. Хьан пайхамар олушехь, иштта ойла кхоллаелла, Хьафсата дӀа а даьхьна, и къамел Ӏайшате дӀадийцина. Иштта, иштта боху пайхамар, хӀунда Ӏайшатана товр долуш къамел ма дуй иза. Цу шинна цунах самукъаделира аьлла, ма дика ду. ХӀинца цига а ца воьдуш, пайхамар вайна алсам вуьсур ву-кх аьлла, пайхамар везар хилла церан цхьана агӀора. Зударий юкъехь йолуш йолуш йолу хьагӀ, ревность олу цунах, иза а хилла-кх цара гучуйоккхуш ерг. Ма дика ду иза аьлла, Дала юха пайхамарна Жабраил-малик доуьйту-кх. Делан салам хуьлда цунна. Иштта, иштта церан хилла долуш долуш долу къамел Дала пайхамарна гучудоккху. Пайхамара юха Хьафсате олу-кх, ша хьоьга ма ала ма аьллера. Ахь Ӏайшатига дӀа хӀунда дийцина ас хьайга дина долуш долу къамел аьлла, цу шинна хилла долуш долу къамелах цхьадерг пайхамар гучудаьккхича, цец йолу-кх Хьафсат. Ва хьуна мичана хиъна, ша къайлаха дийцина ма дара иза. Ша къайлаха дийцина долуш долу хьуна мичара хиъна иза аьлча, пайхамар Къуръан чохь Дала боху, цигахь пайхамара массо а хӀума хууш волуш волчу Дала хаийтара шена элира боху. Пайхамаре Дала хьадийцина-кх. Цул совнах пайхамар тӀе Дала юха Жабраил-малик доуьйтий, хьайн зударий резабарна дуьхьа Дала хьайна хьанал дина долуш долу хӀума хьарам хӀунда доккху ахь олий, Дала бехк а боккху пайхамарера. Хьуна хьанал ма ду Марият йолчуьнга вахар, хьан хӀусамнана ма ю иза, хьан зуда ма ю иза. Дала хьуна и хьанал дина шехьа, хьайн зударий резабарна дуьхьа Дала хьанал динарг хьарам муха до ахь олий, пайхамарера Дала, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, бехк боккху. Бехк баьккхича тӀаккха пайхамара Деле шен гечдар а доьхий, юха Марият йолчуьнга ваха а воллой, юха цунна царна юкъаметтиг дӀа а нислой, хӀинца эцу меттигехьа доссина долуш долу аят ду вай, хӀинца дешна хилла долуш долу аят, цигахь муха боху Дала: «وإن تظاهرا عليه». Оцу пайхамарна ца дезаш долуш долчу хӀуманна тӀехь цу шиммо вовшийн накъосталла динехь, боху Дала. Хьафсатий, Ӏайшатий ю аьлла муфассирунаша кхузахь лууш ерг. Цу шиммо вовшийн накъосталла динехь, Хьафсат, Ӏайшат берте яхана-кх пайхамарна цига ваха луушехьа ца лаарна тӀехь. Цунна ца дезаш долуш долчу хӀуманна тӀехьа, цу шимма вовшийн къамел дарна тӀехь и шиъ берте яханехь, боху Дала хьа. «فإن الله هو مولاه». Оцу элчан накъост ма Дела вуй ца хаьа царна, Дела ма ву оцу элчан накъост. Аша къайлаха дуьйцуш долуш долу къамел, и-м шен пайхамар вай, ша-м Ӏаламан къинхетамна вахийтина вай иза. Шуьга цунна тӀехь къайлаха къамелаш дуьйцуьйтуш ша Ӏийр волуш ма вац. Дела ма ву цунна гӀоьнча, Дела ма ву цунна накъост аьлла, Дала Жабраил-малик доуьйту пайхамарна тӀе. Цу шиммо вовшийн барт бинехь, ша хьан накъост ву хьуна, кхин мила ву? «وجبريل», Жабраил-малик ду оцу элчан накъост. «وصالح المؤمنين». Бусалба нахаха дика хила болуш болу, бусалба нахаха дика нах а бу аьлла, пайхамар накъостий хилар. Вай санна долуш долчу нахана муха ца хуьлу дикачу нахах накъостий, шен пайхамарна а шен гергара нах накъостий бийр бу ша, боху Дала. Шен пайхамарна а. Дела а ву цунна накъост, Жабраил-малик ду цунна накъост. Бусалба нахах болуш болу дика бусалба нах, Делан гергара нах, эвлаяаш бу цунна накъостий. «والملائكة بعد ذلك ظهير». Цул тӀаьхьа и Делан маликашка тӀамдер хир дара оцу элчан накъостий аьлла, Дала и Къуръан аят доссадо-кх, пайхамарна жимма бохам хилла йолуш йолчу меттигехь. Оцу аятехьа Дала хьахоуьйтуш дерг хӀун ду? Шегара гӀо хилла ца Ӏаш, и аята пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цунна хассатан цунна доьссина делахь а, Ӏеламнаха массо а бусалбачу нахана Ӏамматан дӀакхочуш ду иза аьлла. Массо а бусалбачу нахана тӀехьа хьукм лелаш ду иза мича маьӀнагахь? Бусалбачу нахана Делера гӀо хилар маьӀнагахь а, Жабраил-маликера бусалбачу нахана гӀо хилар маьӀнагахь а, бусалбачу нахера бусалбачу нахана гӀо хилар маьӀнагахь а. То есть эвлаяашкара, Делан гергарчу нахера, пайхамар цул совнаха, шен доӀехь муха олуш хилла. Пайхамарна уггар дукха дезаш долуш долчу доӀанех доӀа дара аьлла-кх, муха олуш хилла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «اللهم ارزقني حبك». Везан Дела, хьо везар лохьа суна. «وحب من يحبك». Везан Дела, хьо везаш берш безар лохьа шена хьан. Дела везаш берш муьлш бу? Делан гергара нах бу-кх, Делан эвлаяаш бу-кх. Хьо везар лохьа шена олий, Деле иза а доьгӀий, «وحب من يحبك», хьо везаш болуш болу хьайн гергара нах безар лохьа шена олий, шена доьгӀуш хилла-кх пайхамар. Пайхамара, Делан салам хуьлда цунна, и шена доьгӀуш хилла. А вай санна болуш болчу нахана муха беза, муха хир ду ца безаш Делан гергара нах? Вай муха дегӀа мегар дац и Делан гергара нах вайна безийта аьлла, вай муха доьгӀар дац Деле, пайхамар шена уьш безар лохьа бохуш хилча? Оцу пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цунна нуьрах нур кхаьчча, цунна нуьрах ирс эцний бай, цунна умматехь цхьаллиг цхьа эвлаяъ хилла ма вац. Ша верг а оцу элчан, Делан салам хуьлда цунна, цунна нуьрах беркат кхаьчча хилла ма ву элчан умматехь мел волуш волуш волу эвлаяъ. Къематде даллалц элчан умматехь мел хилла волуш волу эвлаяъера гучу мел яьлла йолу, гучу мел ена йолуш йолуш йолу карамат оцу элчан муӀжизат ду боху. Дуьнен чохь йоккха заман чохь цо кӀезиг замий бай ма ца яьккхиний, пайхамар гучудаккхаза дитан долуш долу хӀума, цуьнгара гучудалаза дисан долуш долу хаза хӀума, тамашийна хӀума, и ду аьлла-кх эвлаяаша къематде даллалц Дала гучудохуьйтан дерг, оццала оцу элчан берката дӀа ца хададеш. А оццул Дала везина волуш волу пайхамара, Делан салам хуьлда цунна, везан Дела, везар лохьа суна олий, Деле доӀа деш хилла-кх цо. Хьо везаш берш безар лохьа шена. Хьо везарг со озон волуш волу дика Ӏамал яр лохьа суна олий, пайхамаре, Делан салам хуьлда цунна, и доӀа хилла-кх деш пайхамар даимна. Цундела цхьа а шеко йоцуша, Къуръанца а, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, хьадисца а сецна долуш дерг хӀун ду аьлча, доӀа дечу заман чохь юкъе бала барал совнах, кхайкха мегаг хилар. Баккхийре Ӏеламнах, мазхаб дай, Абу Хьанифат мазхаб, имам Малик мазхаб, имам ШафиӀи мазхаб, Ахьмад ибн Хьанбал мазхаб, оцу мазхабехь болуш болу, дуьнен чохь гӀарабевлла болуш болу массо а баккхийре Ӏеламнеха, церан хилла долуш долу ижмаӀ. ДоӀа юкъехь везан Дела церан дуьхьа лохьа аларал совнах, прямой цаьрга кхайкха мегаг хилар. Ва хьажа, суна орцах валахь ала мегаг хилар охьабиллина бух бу-кх. Ва воккха хьажа, суна орца, оцу Къуръан аят царна, цундела кхузахь хӀун боху Ӏеламнаха? «فلا مانع إذن أن يقول قائل», доьхуш волчо аларна тӀаккха цхьа а дуьхьало йолуш новкъа хӀума дац хьуна: «اللهم انصرني بجبريل», везан Дела, Жабраил-маликца гӀо дехьа суна. «أو يا جبريل انصرني», хӀай Жабраил-малик, ахь гӀо дехьа суна аларха, цхьаллиг цхьа бехкам болуш хӀума дац хьуна. «اللهم انصرني وأيدني بصالح المؤمنين», везан Дела, хьан гергара дикачу нахаца, эвлаяашца гӀо дехьа суна алар а, я, хӀай Делан гергара эвлаяаш, аша суна гӀо дайша аьлла, шу цаьрга кхайкхар а, цхьаллиг цхьа бехкам болуш хӀума а дац хьуна, цхьаллиг цхьа новкъа хӀума а дац хьуна. Ширк муха хир ду цунах? Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шен сахьихь долуш долчу хьадисехьа, пайхамара ша аьлла хилча: «يا عباد الله، احبسوا لي». ХӀай Делан лайш, ала, шаьш эрна арахь дисча, шайн цигахь эмкал яйча, я говр яйча, я бежан лай яйча, хӀай Делан лайш, и сан яйна йолуш йолу бежан, эмкал сацаяйша, ала, цаьрга кхайкхалаш, шуна ган а ца гуш, Делан лайш бу шуна лаьтта тӀехь лелаш аьлла, пайхамар ша аьлла хилча. Пайхамар шен хьадисехь вай дийцина волуш волу чонгаш стаге Деле дегӀа а дегӀий, цул тӀаьхьа шега кхайкхалахь, «Я Мухьаммад», ала, шен цӀе а йоккхуш, шега а кхайкхий, Делера хьайна Дала делла долуш долчу пурбанца суна шафаӀат дехьа, суна дарба дехьа, ала, шен цӀарца шега кхайкхалахь аьлла, пайхамар ша и мегаг билгал дина хиллачул тӀаьхьа, и мегар дац ала мила ву дуьнен чохь? Цхьаллиг цхьаъ вац. Цундела вайна бусалба динехь вай кхетам, вай даимна хьалха муха аьлла: «ХӀай Делан гергара нах, хӀай Делан вели, хӀай Делан эвлаяаш, воккха хьажа, Зандагара хьажа, Илсхан-Юьртара хьажа, Дала къайле йойла церан массеран, ва деда, ва докка, ва Ӏовда», аьлла вай оцу эвлаяашка кхойкху заман чохь вай дагахь дерг хӀун ду? Оцу Дала шайна делла долуш долчу пурбанца, Дала шайна делла долуш долчу гӀонца тхуна гӀо дайша бохург ду-кх. Дела дагахь а волуш, оцу Дала царна пурба делла цаьргара хила гӀо дуйла а хууш, иштта кхойкхуш ма бу бусалба нах. Цундела оцу маьӀнехь Делан гергарчу эвлаяашка цӀарца а, цӀе йоцуш а, Делан гергарчу эвлаяашка кхайкхарг мегарг хилар Къуръан чохь бух бу вайна, Делан салам хуьлда цунна, пайхамаран хьадисехь бух бу вайна, кху умматехь гӀарабаьлла долуш долу диъ мазхӀабехь а бух бу вайна. И мегар дац бохучеран, церан цхьа а бух бац бийца, я церан Ӏилма а дац, я церан цхьа а Ӏилман далил а дац. ХӀун ду, къала-къийла ду-кх, хьенехас аьллий, майнехас аьллий, Ибн Джовзис аьллий, Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаб аьллий, цуьнан дедас аьллий бохуш. Цундела къамел муьлхарг ду аьлча, Дала бохуш дерг а ду, пайхамар бохуш дерг а ду, оцу Далий, пайхамарий бохуш дерг дан а деш, цу тӀехь нисбелла, хьабаьхкина болуш болу Делан эвлаяаш бохуш дерг ду. Иза шадерг къамел ду, цунна дуьхьал дерг цхьаллиг цхьа къамел а дац. Цундела вай цунах лаьцна долуш долу къамелаш а тӀедогӀучу дарсашкахь дӀахьур ду вай, дуккха а деха ду и къамел. Беллачаьрга кхайкха, дуьнен чуьра стаг дӀакхелхина хилча, цуьнгара хила орца дац бохуш долуш долу и къамелаш а тӀедогӀучу дарсехь цунах дерг хьахийр ду вай. Веза хилла волчу Дала нийса дерг ладоьгӀначух, ладоьгӀначух пайда эцначух дойла вай, ладогӀарна Дела реза хуьйла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.